Alkab puhutimil 7. Ma olen pool päeva oma. Suvi hakkad ju tulema. No vaat. Minu pas mingi 24 graadi. Jaa, nädala vahet. Puurvandes. Ei ole hullu. No muidugi. No muidugi. Jaa. Tahad juba süüa tegema tulla sinna? Ei.
väiksed pallid olid seal ja. Jaa, ikka. Aga lähme sõitma täna, tuled ka? Ei. Miks? No ja. No niin, kun mennään. Teikkää. Tänään on vaikea jatka. Pakkuta. No, et teb film, arvan. No, meil ei pruugi välja tulla. Jaa, no siis tuleb midagi tagasi panna. No just. Et vaatame. Vaatame, vaatame. Lähme tukka tegema. Mis? Lähme tukka tegema. Mis? Tukka tuleme sul tegema. Tukka? Tahtis niimoodi teha, et jätame talle selle pika tukka ja lõikame üle juhtid ära. Aga siis teeme.
12. No vaatame, kui säästu kaardi läbi tõmbame, et siis peab tulema vähe. Praegu on iga 15. Oi, oi, oi. Vaatame, kui tõmbame läbi sellega. No, aga see on nii palju. 14.29. Sul on 4.54 bonus ka. No, võtame. Aha. Neli, no, vaatame. Nii, nüüd on 9.70. Mis see on? Viga, lõpet enne tehi. Siis maksame ära, siis võtame juurde. No. Teeme nii. 299. Kumma lülätad, kumma lülätad. Palju sa ületad siis? Ei tea, seda ei lähe. Nii, seda ei saa. Seda ei saa ka siis, no. No, või midagi teha. No, vaatame. Vaatame, on see kui eespoist ja varri käib. Kus kohas? Konto peal. Ära teisi siitista. No seda mängin nende limiitide asjadega. Iga lähen kõigil nende vahe. See tuli väike jah. Varo. Tuled ka? Ma lähen tööle edasi. Ilusad tule selle. No tavai. Sul on selle masinaga kõik hästi läheb, et rohkem pätte kui me justus peale. Ja... No ikka. No teeme nii. Nägemis. No nii, nüüd sai siis poes ära käidud, nüüd liigume siis kodupoole.
Ja eile öösel mul käis üks sõber külas, kes tõi mulle 6 laeva transporti matti. Lähme vaatame need matid üle, mis mulle siis toodi. Nende mattidega ma saan laeva vedada liiva ja mulla peal, nii et mingit probleemi sellest ei tule. Nii et, selles mõttes ostsin ma nad matid ära ilusti tema käest. Nüüd on siis rahadega tõesti lõpp. Aga midagi ei ole praegu teha. Peab hakkama otsast peale korjama rahasid. Teeme järgmise peatuse mattide juures. Nii, siin laeva all on siis näha praegu. Palju ta mulle neid matte nüüd siis andis. Kuus matti ja kuus sellist pikka ilusat ja paksust kummist matti andis ta mulle. Tere, tere! Tere, sa kortus olen. Okei, okay. Näin vaatame. Miksi jookseb selgisse? No, kus sa valmis? No, iskakult olen keldisse. Pildlikult mäletan, kis sa olid 18, aga pole kindel, ma küsisin selle pärast. No, lähme vaatame. Pildlik aru ilmest peal on. Jaa, lähme käime. Keldris lähme käime või? Ei, kus keldris. Vaatame kohe ülemis. Läge tark on. Lähme vaatame. Aru küll ei saaks. Siin on vann on tühi. Vann on küll tühi. Vana torosti kaikki on näin. Vaatame selle. Kõigi poole jää. Vaatame, kus siit peaks tulema. Oi kuraat. Ette pitsi. Keera veed kinni enne, kui sa olid katsi läinud ja jukutanud sinu kortele ja. No jah. No jah, kuidas me siis? Kus keegi sellisid vaja peab? No kust ma siis võtan selle? Ma pole siin kuskil seda võtta. Nägi lähevad, nägi ise, nii kui ma läpu vastu panin kohal, kõik. Jaa, kohad, mida ma siis, et see mul raha ka ma võin selistel tulevad mu töömehed, et olla siis kodus siin külja aega. Jah. Panad vähemalt korgid ette, et sa saad vannid kasuda, siis selistel. Jaa. Saad vähemalt korgid ette. Siis nii. Nii tõi jõudu. Saavad. Lukke kellust ära. Teitse on lõpp. Mingi tunni ära tõnast, kui võiks koli olla, kui ma kulitakid asja. No jah.
Köögikraani kauss on omadega persis ja sealt tuleb vesi kõik ja läheb keldrisse. Tunni aja jooksul pidi tulema töömehed selle ära parandama. Aga niimoodi tuleb parandada, et mina saaksin ikka köögis ka nõusid pesta ja vett võtta, kui vaja on. Sellepärast, et niimoodi ei ole päris võimalik, et ma saan, kuidas ma ütlen. Kuidas seda nüüd öeldagi, ainult WC-s nõusid pesta, sest WC ei ole ikka päris õige nõudepesemise koht. WC-s me tavaliselt nõusid ei pese. Selleks on köögikraani kauss olemas. Siis tuleb öelda, et enam köögis ei, et enam süüa ei tohi teha, sellepärast, et lihtsalt ei ole võimalik nõusid pärast pesta. Kuraamus küll. Aga selge. Siis tuleb mingi muu plaan välja mõelda. Aga nüüd lähen mina ja naudin tänast päeva. Vaatame siis, et tunni aja jooksul peaksid tulema siis töömehed umbes, eks me siis ootame tund aega. Ootas, ma mõtlen. Mida ma siis nüüd teen? Ma pean siis ootama. Nii, et nüüd ma ei teagi, mis saab. Eks ma siis ootan. Mingi maksimum tund aega. Ja vaatan, mis saab edasi. Täna Kalmer tööle ei läinud, magab. Ta jätis nii eile, kui ka üleeile 10 eurot mulle maksmata. Mis tähendab, et praegu mul rahalist sissetulekut ei ole. Eks ma siis istun siin oma lemmik toolis ja mõtlen, mida teha oma edasise päevaga. Ja söön oma kuidas ma sulle ütlengi mõnusaid pihlakaid suhkrus. Nüüd on nii, et viimane jõhvikas suhkrus läheb minu musisse. Vaat, ma ei teanud. Kas mul tasub oodata tunnikest? Kõik oleneb, kas telefoni akku peab vastu, kui tunni aja pärast tulevad töömehed ja telefoni akku on siima ei vastu pidanud. Ja siis ma võtan poes käimise, laeva transportimattid ja torujürid korraga linti.
aga tõenäoliselt ma arvan, et ma pean praegu akupanga välja otsima. Ja telefoni akupangaga laadima panema, sellepärast, et muidu on nii, et enne kui töömehed tulevad, saab mul aku tühjaks. Et nii siis viskame selle sodi siia prügikasti sisse ja ongi kõik korras. Eks me nüüd jääme ootama siis millal mingid järgmised sündmused toimuma hakkavad. Aga nende transportimatkide eest ma olen väga tänulik oma sõbral, et ta need mulle müüs. Nüüd sööme siis beebikrabi sõrgu ja naudime päeva. Ma lähen tooni akupanga ja paneme telefoni kohe laadima. Tööme saabus. Paneme siis uue vooliku või? Ei, ma panen selle kuue kordi kestis, mul on selle kordi kestis. Ma nii, et ma siin kõigis, kus sa mitte enam ei saa lihtsalt kõik. Selge siis. Ja siis mõlemad voolikud lekivad või? No lekib üks, aga siis kui ma ühe peab ühenda nahti sisse, kui teid kaani nahti hakkas sellest voolikust jooksma või, põrandada. Vahet pole, kui võik kaks kinni panna. Arusaadav, arusaadav. See segist on nii kui nii omadega nii kui õhtal. Ta ju siit ülevalt laseb ka vett läbi. Varem me panime ka sinna mingi katsu ümber, aga nüüd las läheb, kui läheb täiega. See nüüd rongi pime ots või? Aa. Miks seda nööri nii palju vaja on? Et ta vett peaks ka. Aa. No jah. Oh jah.
keegi oskab selle veel lahti teha? Ikka oskan. Teeme kohe lahti. Siin ekraanid on. On lahti. No ja. Jah, aga kuidas see, jah, nii see on, okei, aitäh. Saimegi ära tehtud asja. Köögikraani need nii nimetatud mõlemad torud on nüüd lahti ühendatud. Köögikraanis enam kuuma ja külma vett ei ole. Enam nõusid kesta ei saa mujal kui veed sees. Ja ongi sellega video läbi. Showbjau selleks korraks. Ai veel. Siit torumees läheb ise suur torumees. Aga olgu, Joe Blow nüüd selleks korraks ja näeme siis järgmisel korral.